Ah, tu ah. Ah, udah dah. Sasak gini ah. Ayo, ayo, saya bawa gini. Mandi kan? Mandi, ah, tu ah. Nah. Siap. Nah, pas. Boleh, nah. Tu ah. Ah. Kuat, ah, tu ah. Ah. Hap, ah. Hap, tu ah. Ah. Ah, tu ah. Ah, tu ah. Aku bawa dah. Oh, patah dah. Tolong kamari. Ah, tu ah. Ah, tu. Wah, baru dikuak anjir. Nah. Kunci. Ah, tu ah. Ah, tu ah. Sinan. Ah, mana ya? Tok, padek kunci. Ah. Dah. Ah, tu ah, kabek engko. Lah, apo lah. Pek, pek, pek. Kabek namo ni. Ah, tu ah kini. Ah, jan diagiah unggang urang. Kalau diagiah unggang urang, urang bisa manggarik. Nah, nah, tu ah. Nampak? Nah, tu ah. Tang kini. Nah, bokin. Tu ah. Tu ah. Ah, tu ah. Hop. Nah, kuah. Udah gak? Dah. Tu. Tang kini. Tang kini. Kan dia orang dempik lah. Iya, iya. Tang kini. Tang. Nah. Peh dah. Ya. Ah, kin tu ah. Kin tu ah, tu ah. Pokoknyo sapik tu harus satu ah. Bek kurang banyak ka masuak ah. Itu. Ah, tu ah. Ah. Itu nah. Bagaliciknyo king galicik. Nampak? Ah, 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 tu ah. Nah, nampak galicik ah. Iyo. Ya, lah. Galicik, galicik, kalenong tu, kan. Nah, lah. Kalau ka main sini, ha. Ambiak, ambiak. Kulak kini, ah, tang. Ah, pak, pak, ni, ah. Ko dawek sana. Kalau nak turun ni. Ah, kalau awak nak sinan, nak sinan, bisa juo. Ko rabah kini. Ah, tu ah. Nah. Nah. Pas. Kalau dak, kalau mulai tadi risiko, tibo. Ah, awak kena. Ah. Jadi ambiaknyo tatek jo langkah. Oh, iko. Ha. Pak, nah, ha. Ah. Kok langsuang tu. Kok patah sana. Jadi awak main lambek. Ha, ki langkah. Kunci sana. Oh, badawek kini. Ah. Ha, tu ah. Pun ka bahu di bawah. Siku di bahu. Siku ko, ah, tu ah, pas di pangka. Ah, tu ah, Kin. Ah, tu ah, tu nan patah. Kan lah, ayo. Beko disalin lapeh. Ah. Pas di pangka siku. Pokoknyo harus pas tagak aja. Ko. Di bahu. Aduah, sinan. Ah, aduah. Kin baoknyo. Ah. Itu raso. Iyo. Dicucuak nah, Kin. Nah, lambek-lambek. Nah. Aduah. Akan patah sinan duah. Iyo. Ah. Dak kiro abok ah. Nah. Tu lapeh, eh. Lalu nyo badaruik sinan nah. Jadi capek awak. Ah, tak sinan aku ah. Nyo di, awak dinaiak kaki awak sakali. Kalau ndak, nyo patah langsuang. Tu caro antisipasi. Langsuang kali lah. Yo, yang di balakang harus. Ah, tu takan kin ah. Ah. Buliah nak makan baliak. Sakik tu maraso. Ah, tu ah. Ah, tu ah. Kok kin? Kok disangkok begini tu? Ha, tu bapak nah. Agak, agak, agak. Ha. Tadi beko lah. Ha. Ha, tu ah. Awak nan kanai nah. Tak. Nah. Oh. Ha. Mutar-mutar. Tu caro urang kok mangkok kaki lah. Ha, tu, tu. Ninjo kiri nah. Sudah ni. Baik, baik. Baik, baik. Sudah ni. Nah. Oh. Ah, mulai lah. Ah, ya. Ah, sini nah. Ah, kan sini dulu. Ah, tu ah. Tu kan ada anu kaki tu. Nah, sini juga. Udah maninju. Ah, ha. Tu gelek ah. Hop. Hop, tabaliak. Ha. Sudah dah. Kamari ko masuak ciek. Naiak kaki dulu kamari. Ha. Hop. Ha, tu ah. Ha, tu ah. Sinan ambiak eh. Ha. Nampak? Dipijak tumik tu. Kok nak ka dilantiang ka ni nah. Patah tumik. Kok iko ka diapong ki nah. Nah. Ko caro ambiak. Nyo ka dilambuik ka ni nah. Nah, tu ah. Patah tumik bawah tu. Iyo. Ah, wak caro lapeh eh. Kok sampai awak disangkok urang tu. Nah. Nah, tu ah. Sampai sinan nyo tu ah. Ah, pulang nyo bola pitang tu nah. Bokin ah. Bokin ah. Pak. Baco urang ambiak siko. Ha, cubo. Pas. Udah naiak, udah naiak. Ha, aduh ah. Ambiak. Kan ni, Sep. Eh, iyo, iyo. Tangkok. Tapi ka tangkok. Ha. Tangkok kini. Tangkok. Ha, tu ah. Ha, kalau sinan lain ambiak eh. Nyo saketek baputa. Dalam ambiak awak madok mari nah. Iko lakek dah ko. Ah, tu ah. Sinan bisa yo. Dari sinan bisa yo. Tangkok sinan, pijak kamari. Ha. Ha. Nah. Yo, itu nah, kalau dari sinan. Kalau dari sinan bisa kita yo. Ha. Kalau iko pasti lah. Nyo kayak lantiang ni tu. Awak kamari lagi. Oh, di lon dia. Tak, gini. Nampak? Oh, gelek dang, gini. Tu sambil gelek gini. Ha, tu ah. Nampak? Ha, tapi kalau di sini tagak. Tagak lah, naiak tu dia. Ha, tu ah. Di sini tagaknyo naiak lo kaki. Geser kin. Nyo naiak kaki dia nah. Ha, nyo macik tu. Pacik ampo kaki tu. Ah, tu ah. Pacik bawahnyo. Nyo kan nyo puta tu. Yo. Ko naiak ni ciek ko. Bukan lah. Ah, tu ah, kin lari nah. Ha. Oh, dak pijak tu, ya. Jadi, wak kin, tang. Nyo, sambil jatuh bawah, eh. Itu kalau kaki urang naiak atau ndak? Tidak. Kalau kaki nyo naiak kamari, dah, disosoh naiak lah. Dah. Oh. Nyo kan ka naiak, naiak. Ya. Aku ah. Ha. Nah. Aku kena. Tah, kena. Tang. Dah. Nyo dibongkin, ko disongkin. Ko naiak den. Tang, ya. Tang, tang. Ah, sinan dua. Tang, dak kena apak, ya. Cai sinan. Nah. Ah, tu ah. Jadi kalau nyo misalnyo, andaklah kali ini tu nah. Tanggok tu nah, nan dari sampiang. Suka lah. Ah, tu ah. Sampiang, ya. Ah, tu ah. Oh, gelek tu nah. Tapi gelek. Ko masuak sini. Paniang nyo nah. Oh, gelek. Ha. Ha. Gelek. Tapi kalau nak ditundo ni bisa yo. Ha, kino ah. Aduh. Kabek buah eh. Nampak? Eh, oh. Wah. Ah, ko dikunciak. Sini. Wah. Nah. Nah, nan kali ni lari-lari ka siak tu. Nah, liek. Tapi kalau misalnyo, ha, nan urang, nah. Nah. Nyo ka kaki lari nah. Wah, abek sinan ha. Nah, ka kaki lari nah. Atau nyo bonang ka balakang. Lari dek. Wah. Ah, dibuka sinan ah. Wah. Nah, nan ambiak lai. Wah. Bonang ka bawah nyo nanti ndak duak je lutuik. Nah, kan? Balan tu ni sinan. Nah, beko lah, beko. Ado kapal lapeh, eh. Ya kan? Nah. Oke, doh.